Ngapa pakai lalamu, Bapak? Minum aja, Bapak. Ini kere jodoh burung. Oh, Bapak. Atu di lau itu. Ala itu lo ida naking ngala mamuro, Pak. Bah, atu udah lagi lawat eh. Gurang atau ngaporit mulu manuguk ni hari songonan. Kakakmu si Mesra? Lagi mana ciri dah berupana mulai suku nau. Doko Bapak mangga karejo dah. Olo. Ada kerja mana? Daun tak izin di mana sarung madongan di Bapak saya dari di Jabu. Bapak majau dah Bapak. Olo. Mana baru dah? Oh, Pak. Tu kamar mana Bapak pit dah? Olo. Mes. Oh, Pak. Oh, Pak. Ah, Bapak. Awal sama Bapak. Langsung lima guru. Langsung ada manung saura satu durakun. Rumah sakit mana tahu Bapak? Ano mo guru? Ay sumnon. Idokon angkin na kisicang alawin na itom do idam tu sa ba mamuro. Ulala lagi kala kire dan na. Taru mo jutu ganya lagi sa ano kon lang na kisiyang guru. Enang buas na karejo ka. Oh, lu kapa? Ada karejo lah mengarawak Bapak do. Dang lah menaruh-naruh dahan halani. Musik pala dua halak mamuro pagi-pagi. Bui di ikon aturan nasi yang lama naruh dahan ni toy. Oh lah, dua ni. Sono karejo ni deh. Leku dulu naik di sini nih. Guru. Nasi bodoh do guru mang songu di pangalan ni idami. Toy ma. Napa hal hal. Taru mo jo. Idam lagi. Nah, bersabar dulu ya Pak. Lani Bapak makan sabar au. Ope, Bapak maksa kita lani karejo do kan? Ngau do kutu Bapak nang paling jubu karejo. Dui sih lani mengalui di hal ani. Bui do behan se lo mengarawak Bapak. Toy guru taru mo jidana lagi. Tak, bagaimana? Amal kau kan? Oleh si menjaga Bapak no. Boleh guru. Stop tu. Tok tu apa? Doh ini na doa mama si paroso dua ni. Dahan napi subuh patu. Dah, ini dah kamu. Cek kau masih. Sudah nggak pergi dah. Bebering mak. Boleh bebering kau kan? Ali harus tahu di bawah. Son. Dia tes nah. Benar nggak benar minum nih bela dah. Ayah aduh ho. Di bawah dia leng bawah tes ji maksud mau kau pare-pare tu dah minum.
pare to ni nami. Jadi yang ni eda nasugot air minum hala eda. Berang dah. Ni ope lah kalau sebiji. Kalau sebon to may bokko. Ji maksud mo hala butuhan ibo to may dipikir ho butuh aku yang pikir ho. No pagurang na ipeda. Boy di hala eda. Buayon. Kalau di ibo to pihurangon. Apla to ha masangonon. Kalau sesere dia ha ko ibokko. Ji maksud mo ha gabu-gabu langon. Oh, nay pare-pare to no ninumon. Takso ni maksud eda. Ji sangod dia. Pagurang boy na ipeda. Pagurang. Ikan na pikagulamo. Bagulamo dorong ija. Gua habon ako ada karo jagal. Betu horap lai pirang gue dipikir ho. Anak salah ni gulamo. Gulamo ipenga bersyukur iba. Oh mani edon. Masa dang ibuan dia lang buat tes. Baru ibuan mo sedih lah kalau ser lah kalau dihoy buat dia orang ibuan. Ayah, ada orang maksud mito. Ima, kalau ingin mau apa tang-tangi? Ada maksudmu, ala paltap denok ko. Nang paltapan ni tahu. Nah, paltap. Tong orang berani. Bereng, kusegan ho berani yang nagmida. Harpa bela-bela sama ako. Ima kan itu mi. Lah sorong mana menganggap aku keluarga. Si dia enggak ada orang asing di keluarga. Ima tahe, anggo hatam narahai. Anggo ho baru ni raja, ikor ribe sonang doho bainok ko nimu. Hape sonari ni tong mane se tularang terus. La baju ku pe sonok puni rakia gatti. Sabar masuk. O tak nedi gerau sabar. Senarhai ngahurok ko tuho, di jabuni mama hita tinggal nikku do. Silalap, lalap matularang, mamuro, mangula. Biar juni, aturan na putar hina ngabirong. Rezeki. Yang hargai. Kalau di motor pihurangon. Apalagi kah masuk konon. Ada maksudmu, ala opas tak denok ko. Shalom. Lah, namu lah ranggi. Kak. Ngapa naking keadaan ni bapai? Ngalam sehat? Tinggal punya naik mau di bapak. Baru mau mulai pesta nah. So na masak ko na masak Kak. Ih, mak, edam na burjui. Mahuway deh. Ditaruh ni dahan na lasu blokkon. Di blokkon. Ibu blokkon. Wah, sabuy di blok kosong ni. Hei, mak. Ala ni gula ikan. Beda. Dah tahu diri. Nggak ditaruh ni dahan nala ni gulamu isapat tu basa ni sapat tu kamu balik di mana? Betul ya mak, dari perbedaan mesti kan mau ni gak bisa pikiran ni bapak. Jadi buah reaksi ni toy, ni sapat tu ni dahan itu ho. Bela-bela do inang nang. Iro apa na mau si tong. Nana salah inang nga. Terus bela yang kita par musik na ipaw ko. Lagi tapar ho. Lem keterlaluan do bereng itu tak. Majan no joro. Kodohon tong hadat sih. Kamu saya pikir betong ya ini ledang mahuho kakak. Tahu nian cuma mana yang gue tahu hati rasa soalnya perilakunya deh. Jujur aja deh. Kuma kata itu kita. Kalian sampai soalnya deh. Anak kali gue tahu apa deh. Nulam tabah pikiran nulam masa musik. Kalau kak.
Halo guys, saat ini aku lagi live dulu di depan rumah. Suamiku lagi kerja. Bagian mi tiap hari lo na handphone. Ya laho tulara ngago los karejo di si. Ayah ada maksudnya ada kosong nih. Karejo nak kolan namangan hudul modom. Kamu serba salah aku beri ngau dijawab di bek kamu. Bahasa serba salah nemu. Mentang-mentang ngau hidamu nari sudah bilang mau mamuna. Lau bagi-bagi na tari itu ladang. Doko kamu. Nanggo pala tugo muna rang boy. Bono muna tu homa. Iko kak mes mo tugo muna. Boto horo rang karejo kak mes. Ara lambat jaga bapa re dan manar-naron dahammu. Oh lu bawa tado. Ali kamu itu mangalopa di sini maksudmu au ladang, au mangalopa. Makanya muli kau sebut hone tabo. Eda naso marta otak rong sok koy eda. Busik. Naso aku dah roho. Ini matong molong matua dan ramuli. Sosong ini terus. Pagi-pagi do penga burak mudar di bain. Nah malasan holan na handphone, holan na TikTok. Sayang nai botoki mangalak buru-buru soni. Dah ada otak-otak na. Halo itu. Akidak itu orang dua hal idapku di Jabu. Disiksa halaki au Jabu. Roma itu tuh son. Dangolo Roma itu alapi itu son. Satu ki korore itu sonari. Iku nalapon ni itu sonari dak tahap ya son. Wow. Maniak kai Tommy. Terus diberlaku hokalaki orang dinggan. Wah, ada perlakuan. Masa diberi jual lakina dua, disiksa lakina dua au Jabu. Ngahurok ko to siya naray Jabu ni mama hita nga sinik ko to ko. Ali rakibi dulu ko rakibi gi ho hatakku. Ayo orang intersongon ini. Lagi balik koro, apa lagi marsai, lagi orang sehat mah. Ada kutu sih, pokoknya ngahu telepon itu naki, ngahu suruh dia lapau. Malah dah ngahu loho pida, dah ngahu loho tinggal di Jabu ni mama jai petaho. Ali bolo dah ngahu loho bonang tinggal petaho, mula karo hoti tokku, ngahu telepon itu aku. Ini dia lah doh itu. Itu dah ada lagi mamur itu di Juma. Ayan itu. Tong sama robot tunlok Messi. Nang na masuk kan robot. Kini naikon majai nama pangidammu. Bekko ni nama, dak tahap biar di Jabu mi. Apalagi itu mi dua na. Emosi terus tiap hari. Nama siapa sono seribu tem. Bah, naro dolai. Kudu jelek. Nama saya itu. Itu disiksa au di Jabu nai. Wa mamu lagi to di Jabu mai hita. Ati nama masalah, sodina masalah. Biasa mah buru-buru lah, orang naribut. Oh lo, lahir tong kepala rumah tangga, lahir na mengatasi di son. Alane botol lahir sebelum di dapat lahir penarai kami. Buat itu nami tu Jabu, botol lahir sama dia itu nami di Jabu menjadi bek kami. Tang nahya soni. Lahir sebagai kepala rumah tangga soni kemalor tong lahir. Orang gabi itu nami di paha lahir dai. Budi jemput kami itu nami yang digap pelomorin rohanami. Unang songon nilai. Kodulai masih son. Masih tinggal kita makarai. Unang pala hudul bele. Mula sama menurut tu tak mamulak majolai pasi ngolai jokai botol nilai ni Jabu. Alana hubigi PK berseni tokkon. Itu nilai i don si muru ki tokkon. Pasi ngolai jokai itu nilai i. Kalau pasti enggak pale. Tong kita maju mulak. Perjolo mau mulak. Tong perjolo mulai dah. Pajululai maju. Ima itu, dak tahap biar di Jabu ye. Ay no meto. Doko matulai majay mahamu. Nangolo Jabu. Bering masih madumi pim saya ngamar side. Nakipe nung idok konak kedami naking sa Jabu. Juma dola kinda sugur aku merah kedami. Asay buko tu Juma. Ape waktu Jabu ape. So ya tu Juma itu. Ima itu, molorak tujuh mau mulai Jabu au. Si merhata-hata mak kaide di si. Makan. Darah aku bisa ngoni dito. Makan adok manutulai majay mahamu. Nangolo mu tinggal di Jabu. Oleh itu. Kupikir-pikir pe. Bereng mai toni si matuang pe marsai sai Jabu gabi ho manu puru suruh siapa kedam si tabu-tabu aku dulu hudul. Ko majay do hamu itu. Oleh itu, kupikir-pikir pe. Unang besi pikir-pikir dok kon itu. Termajay mai itu doh lai. Dok ko matulai. Arang musi urusak ko ni perjol mai itu dah. Oleh itu. Ingo itu ko majay do itu dok lai. Oleh itu.
itu dia lah paruh ini bapak ni Bema. Ika orang kaning pak. Jojo Ica, arang ning sinono ko tua muna. Ah, marhua si lulun di bape, sejolun mai. Masa song ni do na guru. Lao ho jo mo jo lao jo. Besra, ho siap tatang ngemal no ko mangaju idami. Lani, jauh kak, ida muna semerutu utoki. Halo bapak. Oh guru dang busong ni makata itu idami. Mang song di pangalahon ni idami. Ay naman nungay sa gabi ina di Jabon. Ah, nasa riboto bapak do bapak ngalaw ni. Nasa ditanguni o do sa lilingon. Dang pala ipa bamudu ako. Boto mang song di ay tarbigya do hamunat para makata sa semestre ay luaran. Nataringo tutuguni do kan buntok na nibulok kon nay. Boto di guru. Dang busong ni. Oh, dulu mo dyan. Ano ning si Hatayot ta? Jadi songlod do, tuha mo kagilmikku, burukku, songni nung ho bapak ni Baima. Baru main. Kuwereng lebih bigaron. Heran sulus do hamu na di Jabon. Nang pesoy bago hamu boto dai nung songod dia. Ale na supisik do. Inungang pi buga sa tikyod buga sa bornginon. Di ko patakkas mata nuwi bituhoy nang parumen. Nabalo roa permasalahan mo tuwa kaidamon. Halo ko do sukron ni amang. Ay sohya din kepala ko na keluarga na. Masa ditaruh tugo tuladang, hola sada ditaruhon. Hola itu na dipikiri, mola orang dianggap. Apla mo buat tugo pe, ale tes perang ibuan. Maksudnya siapa dar-dari be minum. Ahane mo, mabuat tugo mo. Luar biasa do memang ide songokko. Ah, malapatan ni ibo tokon, mangoli mo lo songokko do inatana. Dan boy horoho mangalok pa sebelum lau tu homa. Ibo to hodo, kak meson ijik karejo, dang len pataru-taru tugo muna. Lau mabuat bapak namiod do maruba tasari ibo to ho. Membela diri do peho. Mangalop panimu, ngatul ada ngau, mangalop pamuseng. Arang gau kutok-kutokmu, marpikir. Sedangkan di jabuk kurak keben makko mangalop pa. Ipa menjam-menjam aku dah terus. Duk satu keluarga muna suri hujama doh tu dengan hula. Masih botoh ho, lagi pikir ho satu sih. Ho bel nasib. Duk kena huruf kesinakan ya. Sonari sih sipo. Ido bapak. Nama kata kami akan indok permaimu. Rencana kami asa mandiri kami kemajai nama kami bapak. Buat beda. Basa kayo gusto mo ni Panginoon mo. Wala ko na aku bawa. Mulugoy niya di siya may darap tinggal. Nado akay mo teman. Karena rokon, mau lebih tinggal di Jabon, mau di Jabon, salah hudul, salah jong au. Sudah salah, mengamar gua au salah. Dan mau lebih tinggal di son, tu Jabon awak mahita. Dang song ni nang. Hamu na masonari nang iso nagabi ina di akay damon. Songko anak ko be bola mang mahuaw tu ada masugot. Pon mana kami memang gerti ami di Jabon. Jadi bulugoy, siya may tatong tinggal. Anadong bay matong tapatuba. Atina. Dah mamang, mau masalah tinggal di son, namang dang lebih amang. Tahan tinggal di son amang. Ala namang salah hudul salah jong dari Jabon. Mengamar gua au salah, ahan hugari jo salah. Ol nu gabi stres au mang gabi mau lamar geleng, hola nal tertekan batin au di Jabon. Ji pangidok ko mang ikopi de rohami sanon. Tu Jabon ni mak nama hami. Ina may bapak. So na dokon ni baru main ni bapak nak kaling may. Panjay nama kami. Mulai kusuri Panginoon muna. Mura doro aku. Apalagi nakisong ni Roko ni inang parumainon. Iko gabi tu jam ni sima tu mo lao siya mo tinggal. Mulurang be song na habe ro mo be tinggal Jabon. Terlalu itu hoy nang. Anong nabi jagut sa nageleng. Ali memang geleng do sopit. Tu si mahamu pindah si mahu majai.
Nang pala mulak kamu tu jauh ni alat lain. Wana mama. Ate, wala na dokon ni mamay. Mula songon Panginoon mi, murak dengan rokok. Bebe taho, asal mau nak tinggal di son, saja bro tidak niba, saja bro si matuan niba. Nuli may bulo songon ido. Inang mo sa dulo do mo songon na lokon nakin. Aliyo bisa dapat nokku tuamu. Kalau tu pendon gaya macai hamu pindah sen job tom. Sutung gabi madaw hamu sekam yate. Hamu don non na tua panggatik ko di Jabon. Tiga-tiga mamunok kamu si na rumah tangga. So ni nong tuamu na dua baruku. Bulu pindah pendon hala itu mon. Dua idamon. Sutung gabi losok rabu lao na mereng na sida. Dengan aneh. Ingat tamu, kamu nggak mabudak. Bisa detik kipe haduan gabi parmaju kamu. Ate. Jadi tuh amang, waktu kamu inang parmen. Bonek ko gabi pidan kamu sejago gabi macai. Sonari ni ngaborongin. Masuk kamu borhat.